Kedamtang Paipai niphai 6 arni Karbi Anglong hempi Diphu along suluk sodak atemon kejapon. PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle serak nangji pusi Litson Rongphar lapen Angtong Ingti atum kejalin Karbi tangte Karbi pu rat thurpak kachesong ingthurlo. Laso ahut ingsamjin pen kachesong atum aphan raikom saikhi atum khangdunlo. Labangso kekhangdun ahut kachekroikre ajoine suluk sodak atomon dokoklo. Laso ahut khei lapen longri apharman kachesong kepapratji aphan pusi hele amu ajai akejoi aplo. La-anchot kali lathi charge tame pisi armu kachejeng along kedun arlosomar sarpi sarpo atum aphan anta ketheng kechok pen pekatplunglo. Chedong charkan kekat ajoine penang an atum ke raikom saikhi arideng pen areng sonanglo lapen ajahak atum ke kekatong thekthe pen kachingkoi ajoine penta areng hu kesonang atum do-olo. Methang alongri arlo kaprek aron re pen kedo angtan pen kevang keche kebe aso atum aphan plung nangji pu ajoine longle ahemphu Karbi atum areng ahu keso avi aphik kibunang. Khei aphan kachematha pen oso chibukrai asarpimar atum kekat nang lapen areng ahu keso nang ke ningduk meme khangjanglo pusi kachesong kejalin Litson Rongphar pherangke atum athengno ningduk chepaklangpon. Chesongji pulo, ha ingsamjin pen apachesong longlo, tovar angthang ping. Council an pali longle. Lasi council ke lake itum ahemtun, Karbi atum ahemtun, Karbi ahem. Hadak itum ajo porphai isi noi, jat apor itum damji hadak itum hem chedam lung, itum jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum ingsamjin pen, ilitum akemang, ilitum akar-i jongsi council along anta pali longle, dam longle pen komatsi kedam lang, komat keche ahem kali ke. Lasi haladak kedam nangkhang ke pensi itum hanang ketheng nangkechok nangkekhang halason angdeng ta nanglelo. Lasi halabang ningduklo. Lasi halaso along abang ke neli ethe pensi puji konane konane ke dak ke akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli ta konane konane dak kachirap do pu neli pu ingtung athe pi apot ma pulo tangte alangli atoi ani atoi ani avepin pulo alangtum klem ahe. Alangli jongsi dei netum akhei netum amonit rai nangji pu jongsi vang pulo tangte jongsi atoi ani jongsi alangli jongsi netum arat netum akhei aphan nangraipi nangji pu pusonte pini la-an angdeng nangketur nangsak pi epai apurun arleng saru aphan oso charbak chot ketheng kechok. Lapuson blank phar nang aphrang aphrang ani klemkledetji pulo. Kopilo la-an kechokche kethek kedo ke. Lasi isi pen ningduk kethekthunai abang ke. Pini itum Karbi Anglong along Karbi a-DC kechengsi lo dak kangkang nilong pu. Itum aphurun aphurun. Pini anta chiklo jonso dak kangni pen pini anta poho karbak alangliphan man kipi pini an ington tela. Pini arni alangphan karcho ning arong achipi pini social media along katheklong alangphan ning karong achipi pini Karbi Anglong methang dima methang a-DC methang abang putung puan pini anta hamhela. Tame pini methang amuluk dokoksi pini laso angdeng nanglero. Karbi methang a-DC pini ahemtun along law and order kapahem pu abangsi alangtum kedo pini laso kesung chechak nang pulo tangte pini Karbi angbong kedong bong dok pisele tu nang. Karbi atum kachinghon nai kacherai neng apor ta pini koson konat angdengsi itum nong kelero. DC methang a-DC puvoiphit tame la ingsamjin ana council chedam longle pen pini council kachedamji pu ajoine pen itum nangketheng nangkechok. Hele pen nang aphrang nang aphrang nangkephlu nangkesak nangkedong pulo tangte komat aphansi itum chok hathai dolang. Pinpur me, Paipai niphai 6 arni, kedamtang arni pen kejongpontang Karbi tangte Karbi pu kachingrum pen kachesongji aphan Birla Sarada LP School pathu aklam alongsi chingrumponlo. Labangso ateng anerlo achitim apor malom Birla pen armu chejengsi council along ultimatum alo kepajirdamji aphan damlo. Armu kachejeng pen kehang ketaram pen kechenglok democratic aron ateng pen kachesong ase angtong chepathelo. Labangso armu kachejeng atum aphan CM bungalow adung Amlapatty along police CRPF atum inghongsi khangdunthiplo. Labangso kekhang ahut chetorkolo. Laso kachetorko mate council along an pali longvek nangji pu ajoine kedamji aphan bor-i ahut rat asai kam mate police CRPF atum pen hele ajai akejoi ke-ap pen kechenglok lathi charge pisi democratic aron ateng armu kachesong atum aphan ketheng kechok pensi paprat phunlo. Laso aphi kachesong arat atum Diphu Rongnihang along chingrum thusi dharna ingnilo. Laso along tame police CRPF atum tondun thipsi angbong setame alanglitum ingsamjin pen chesonglo. Penang an apor aphi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang monsam pen kachesongbom Rongnihang along an palidunlo. Laso ahut kachesong asai kedeng atum pen pinpur alo mate ultimatum tame CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pajirdunlo. Police arideng pen areng kesotang arat athengno si CEM Doctor Tuliram Ronghang kedam plut ajoine ajahak aning kipung arat atum isi hini alam pen ajok CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chetorkodunlo. Laso ajoine alomso aphan ke Rongnihang along ta soluk sodak atemon kedoji asonsi angring dolo. Bonta aphi Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen isi hini alam ningje tekang pen damjuilo. Laso aphi District Administration atum pen kachiningri ateng pen kedamtang Paipai niphai throk arni kangsam kachesong tame ingtonkoklo. Lake kachesong kepajut kalilang, pini pensi puthot ingsamjin arni hot hepin pen kachesongji aphan ta Angtong Ingti pen kachesong rapet arat athengno pangdakdunlo. Pinpur thume penang an atum aphan police atum nep ingnangponsi police station along bidamkoklo. Lapen kedamtang Paipai niphai throk arni kangsam kelothuji alam ta do seta long-et lone long-et-elang lone klardak alam longdundelang. News report, Karbi Anglong Live.